Ar un adeg, Aberteifi oedd trydydd porthladd mwyaf Pryden, ar ôl Lerpwl a Llundain. Roedd y llongau yn hwylio i fyny'r afon Teifi bron at ddrws ffrynt y castell, sef adeilad hynna'r dref. Dwi'n cwrdd â Non Jones yno i gael chydig mwy o'r hanes. Non, ych chi'n gweithio yma ar safle'r castell hyfryd yma yn Aberteifi. Gwedwch yn gyffredinol be'n union sydd ar y safle bellach? Wel, mae'r safle wedi cael ei adfer dros y blynyddoedd diwetha. Mi oedd yn anialwch llwyr, ond yn 2003 fe brynodd Cyngor Sir Ceredigion safle Castell Aberteifi, ac yna ers hynny mae yna brosiect gwerth rhyw 20 miliwn wedi digwydd ar y safle mwyn adfer i'r cyflwr mae ynddo heddi. Fe enillon ni'n ddiweddar iawn gwobr prosiect adfer y flwyddyn Sianel 4. A i ddechrau gyda ennill categori adeiladau sioraidd, sef dyna yw'r tŷ sydd o'n blaenau ni fan hyn, ond cael gwybod wedyn bod ni wedi ennill y prosiect dros y cyfnodau i gyd. Felly, prosiect adfer y flwyddyn o'r Castell Aberteifi. Mi oedd y castell cyntaf yma yn 1993 ar Normanied nath adeiladu hwnnw. I ni'n gwybod bod yna gastell ar y safle yma yn 1110, ac eto'r Normanied nath adeiladu fe, a Castell Pren oedd e. Ond felly, yr hyn mae Castell Aberteifi wrth gwrs yn enwog am yw dyma lle oedd yr Eisteddfod gyntaf erioed, a hynny dan ofal yr Arglwydd Rhys. Fe ddoth yr Arglwydd Rhys i Aberteifi yn 1971 a phenderfynu bod e am adeiladu castell newydd sbon ar y safle yma, a fe oedd y Cymro cyntaf i adeiladu castell carreg. A fe nath e hynny yn 1971, gorffen adeiladu yn 1976, ac mwyn dathlu gorffen yr adeiladu, fe nath e gynnal Eisteddfod. Syniad da. Syniad da dros ben, gyda 30,000 o bobl yma ar gyfer yr Eisteddfod. Waw.